That's when I realize I can't live without, I can't live without you. I want you and only you. I got nothing left to lose. Oh, so I'll keep waiting for, waiting for you. It's the only thing that I can do to keep my composure. Oh, I need you closer. I want you and only you. Fly away to the sky, shining bright like a sunshine, dreaming high like the stars, dancing through with the flowers. And every day we search a meaning, every cloud has silver lining. As long as you are still breathing, don't waste your time. Keep fighting, even if you drift and fall. Look down and still stand tall. Believe yourself and keep on running. Don't look back, stay dreaming. Fly away to the sky, shining bright like a sunshine, dreaming high like the stars, dancing through with the flowers. And every day we search a meaning, every cloud has silver lining. As long as you are still breathing, don't waste your time. Keep fighting, even if you drift and fall. Look down and still stand tall. Believe yourself and keep on running. Don't look back, stay dreaming. I feel out of place. The roads aren't the same, like they were when you were the one driving my car. And now I just count the ways of our yesterdays as I go on the 101 highway. And it's taking me back to the start. We lost everything. We lost everything, but you'll always stay close to my heart. We lost everything. We lost everything, but you'll always stay close to my heart. Oh, you'll always stay close to people dancing when the sun goes down. We are people dancing when the sun goes down. We are people dancing when the sun goes down. We are people dancing when the sun goes down. When the sun goes down. When the sun goes down. We are people dancing when the sun goes down. We are people dancing when the sun goes down. We are people dancing when the sun goes down. We are people dancing when the sun goes down. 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 Hey tit, og vælkomin til møtið á City Church enn eina ferð, eitt sindur øðrvísi enn vit høvdu hopað uppá. Vit hava valt simpelthen at endursenda eina eldri talu frá faktiskt eitt ár og nøkrum mánaðum síðan, so har eru nakrar referansur í, sum góvu meining meira tá, men boðskapurin er stadigvekk tann sami, stadigvekk relevantur, og lovsangurin er fantastiskur sum altíð. Og vit eru super glað fyri, at tú ert við okkum her, og eg veit ikki, hvar tú ert í landinum, vónandi fært tú ágóðan av hesum her góða veðrinum, sum vit hava her í dag, og crank up har sum tú ert. Vit fara at lovsyngja saman. Koyr vindeyguni upp, viss tú ert inni, og koyr forfrá, so vit kunnu bara njóta hesa løtuna saman. Tað eru nøkur ting, tað er nokk so stuttligt at hyggja eftir einum gomlum møti, fara gjøgnum tað aftur, so sær mann veruliga, hvussu nógv ting eru broytt, og hvussu nógv ting eru hend, síðan vit vóru online á hendan mátan seinast. Og tað er nokk so stuttligt, tí ofta rokni eg tað so sum Gud sær, ella ynskir at vísa okkum hansara trúfesti, er, at tá vit hyggja aftur eftir, hvat hann hevur gjørt, so síggja vit, at hann hevur verið við alla tíðina. Og tað er nógv hent. Eg verði umtalaður her sum ungdómspastor, og tað var ein fantastisk tíð. Tað eri eg ikki meir. Eg hevði føðingardag, tá eg talaði. Tá segði eg, eg eri 35 ár, nú eri eg 36 ár, men eg haldi, tann størsta broytingin í øllum hesum, og tað fara tit at leggja merki til, tað er yvirarmarnir hjá Jógvan, lovsangsleiðaran. Hann er blivin buffed, hann er pumpað, mega gott. So, óansæð, so eg hopi, at tit fáa eitt fantastiskt møti her saman við okkum. Ver við, chattið verður live, skriva inn, deil boðskapin og ver við allan vegin. So vit, ja, vit takka fyri, at tú ert við eisini, og vónandi fært tú eitt super gott møti her í dag. Blessings. Amen. If you've been walking the same old road for miles and miles, if you've been hearing the same old voice tell the same old lies, if you've been trying to fill that same old hole inside, there's a better life. There's a better life. For if you got pain, he's a pain taker. If you feel lost, he's a way maker. If you need freedom, saving, he's a prison shaking savior. If you got chains, he's a chain breaker. We've all searched for the light of day in the dead of night. We've all found ourselves worn out from the same old fight. We've all run to things we know just ain't right. When there's a better life, there's a better life. For if you got pain, he's a pain taker. If you feel lost, he's a way maker. If you need freedom or saving, he's a prison shaking savior. If you got chains, he's a chain breaker. If you believe it, if you receive it, if you believe it, somebody testify. If you believe it, if you receive it, if you can feel it, somebody testify, testify. If you believe it, if you receive it, if you can feel it, somebody testify. If you got pain, he's a pain taker. If you feel lost, he's a way maker. Oh, do you need freedom, saving? He's a prison shaking savior. If you got chains, he's a chain breaker. Oh, if you need freedom, saving, he's a prison shaking savior. If you got chains, he's a chain breaker. Stórur er kærleikin, størst er títt navn. Hvønn dag eg síggi teg, sum var og er og sum koma skal, tú vakir yvir mær. Tín ætlan heldur, eg sigri stríð, tín náði vísir veg. Um støða broytist og skiftir tíð, tú trúfast heldur mær. Hey, so eri eg aftur. Og aftan á vit hava sungið, og vit hava líkasum slept okkum inn í hesum her, at Jesus, tú ert Harri, tú ert Gud, og vit elska teg, og man líkasum fokuserar av sínum støðu og alt hetta her. So eru vit komin til tað, at kunnu vit gera nakað meir, kunnu vit vera við til at náa, kunnu vit vera við til at náa okkara samtíð. Og tað fara vit at geva tær møguleika nú til at sleppa at geva. Tað er heilt fantastiskt at síggja, at fólk geva, og eisini nú tá vit hava givið hesa appellina út, túsund takk tit sum góvu. Og sjálvandi situr tú her, og tað er fyrstu ferð tú hoyrir hetta her, sjálvandi skalt tú ikki føla teg pressaðan ella nakað sovorðið. Men tað sum tað verður brúkt til, er at vera til eina signing her í býnum. Tað er tað vit ynskja, at geva gávur, og sum vit hava havt City Meal, vit hava gjørt forskellig onnur tiltøk her. Pengarnir fara til at koyra City Church og at náa býin. So túsund takk fyri, viss tit vilja vera við til tað. Og Jesus bara signi tykkum, og tað eru tykkara pengar sjálvandi, og á tann mátan kanst tú eisini ofra, sum tað eitur, ella geva til Guds ríki. Harri, eg vil geva. So tað er tað, sum tú hevur fortjent. So Jesus bara signi teg. Takk fyri tað, sum tit hava givið. Og nú fara vit at geva, ella tað vil siga, Tom fer nú at geva. Hann er okkara høgt elskaði, dýrabæri, gamli ungdómspastorur, sigi eg argan við, tí at hann er ungdómspastorur, hann er leiðari, og hann hevur frelst í dag, og alt tað har, so tað er so, men tað, sum sermerkir hann, er, hvussu hann yvirgevur seg, og hvussu vælsignaður hann er, og hvussu hann søkir Harran, og hvussu ektaður hann er. Eg elski Tom, tí at hann er so veruligur, at tú sært á trýninum á honum beinanvegin, hvar hann er. So tit, hetta er ein ærligur maður og ein veruligur maður, so takið gott ímóti okkara elskaða ungdómspastori, sum fer at tala til okkum nú. Hey tit, góðan morgun og góðan sunnudag til tykkum. Tað er gott at kunna vera her saman við tykkum á henda mátan. Sjálvt um hetta er kanska eitt sindur øðrvísi enn tað, sum vit plaga vanligt, sjálvt um tvær, tríggjar tær seinastu ferðirnar hava verið á henda mátan, so er hetta ein góður máti, at vit kunnu vera samkoma. Vit hava sagt í nógv ár, og slogan hjá nógvum, at samkoma er ikki bygningurin, so nú sleppa vit veruliga at testa tað. Og í dag er ein special dagur, tí at eg fylli 35 ár í dag. So tit kunnu gott syngja fyri mær, eg hoyri tykkum ikki, tit kunnu senda mær eitt boð og siga til lukku ella so har. Fínasta slag. 35 ár. So nú eri eg offisielt nærri 40 enn eg eri 30. Og tað er ein góð tíð at vera á lívi í. Fyri tykkum, sum ikki kenna meg, eg eiti Tom Jakobsen, eg eri ungdómsleiðari her í City Church. Eg eri giftur við Guðrið, vit eiga tvey børn og búgva í Havn, og vit elska at vera partur av hesum húsinum og at liva í hesum tíðum. Tað, sum vit fara at gera í dag, vit fara at hyggja eitt sindur upp á eina søgu í skriftini, sum sigur mær nokk so nógv, at tað er kent, og vit fara at kava eitt sindur niður í hetta her. Vit finna søguna í Markus 4, og vit fara at byrja við at lesa tað. Markus 4, vers 35. Sama dagin, tá ið kvøldið var komið, segði hann við teir, altso Jesus við teir: Latið okkum fara yvir um, So lótu teir fólkið fara, tóku hann við, sum hann sat í bátinum, eisini aðrir bátar fylgdust við honum. Tá kom harður stormur, og sjógvarnir brutu inn í bátin, so hann var um at fyllast. Men sjálvur lá hann og svav í bakskotinum, sorry, á kodda. Øgiliga viktigt, hann svav á einum kodda. Teir vaktu hann tá og søgdu við hann: Meistari, leggur tú einki í, at vit ganga burtur? Tá reistist hann og hótti av vindinum og segði við vatnið: Tig, ver stilt. Og vindurin datt burtur, og blikalogn var. So segði hann við teir: Hví eru tit so ræddir? Hví hava tit ikki trúgv? Teir óttaðust stórliga og søgdu hvør við annan: Hvør er tó hesin, at bæði vindur og vatn eru honum lýðin? Ótrúliga spennandi tekstur. So, Harri Jesus, vit takka tær fyri, at vit á henda máta kunnu samlast um teg, at tú ert ikki tengdur av, um vit samlast í einum húsi ella samlast úti í stovum ella hvar sum vit eru í dag. Harri Jesus, eg biði um, at tú talar til okkum gjøgnum hetta orðið, at tú upplyftir okkum og tú trøstar okkum, Jesus. Og at the end of the day, so ynskja vit at koma at kenna teg betur. So ver tú við okkum hesa løtuna og vælsigna tú hesa løtuna í Jesu navn. Amen. Amen. All right. Eg veit ikki, hvussu tað er við tykkum, og hvat tit dáma at lesa og so der, ella hvat tit dáma at hyggja eftir, ella hvussu tit fungera, men eg eri eitt sindur so, eg dámi ikki so ræðuliga væl chick flick filmar. Eg dámi slett ikki gysarar, nógv for bangin til at hyggja sovorðnum, men so tað her, her fari eg slett ikki. Men so chick flick, so der, tað er, viss Guðrið sleppur at velja film, so er tað ofta tí, men tað er tann prísurin, man betalir, tá man er giftur. Men tað er ikki farligt, tað er ikki tað, sum poengið er. Men tað, sum mær dámar væl, er actionfilmar. Mær dámar væl, tú veitst, fólk verða skotin, sorry, og tú veitst, og eksplosiónir, og ein hetja, og alt tað har. Og tá eg lesi skriftirnar, so er, viss eg skal samanbera til hesar skriftirnar við ein nakra sjangru, so er Markus evangeliið, tað er mítt go-to, tað er action-pakkaður evangeliið, sum er, tí at Markus evangeliið byrjar við full-grown Jesus. Hann hevur slett ikki tíð til at koma inn á, hann skippar jól, hann skippar Jesu føðing, hann skippar tá Jesus er 12 ár, sum vit lesa onkra aðrastaðni, hann skippar alt tað har, og hann fer beint inn í tað, sum tað handlar um. Og viss eg kann lesa tykkum nakrar yvirskriftir í mínari bíbliu, sikkurt tínari eisini, so er hvør kapittul deildur upp, og so er tað sindur av yvirskriftum til hvønn kapittul, ja. Viss eg kann lesa nakrar yvirskriftir fyri tykkum, so stendur her at tað sum higartil, her stendur, hann hevur prædikað orðið, hann rekur út illar andar, reinsar ein spedalskan, hann grøðir ein lamnan, etur við tollaran syndaran, Jesus grøðir eina visna hond, grøðir mong sjúk og fríar tey, sum eru sett av illum andum. Og hetta er bara til og við kapittul 3. Ok, hesar yvirskriftirnar, alt hetta her er hent í kapittul 3. So tað er bara full power á, og tað er nógv sum hendir her. Hann hevur slett ikki tíð til at fara ígjøgnum ættartalvur og alt hetta her. Hann koyrir full speed á kassan. So tá eg kom inn í kapittul 4, so fáa vit hesa kensluna av, at alt koyrir bara. Tað hevur bara power á, og vit koma mitt inn í eina søgu. Og kapittul 4 byrjar við, at hann lærir fólkið tann dagin við vatni. Hann lærir aftur við vatni. Og har er so nógv fólk, at hann fer út í ein bát og undirvísir fólkið. Lærisveinarnir eru har, og tað stendur, at hann lærir øll í líknilsum, og eingin skilir nakað, ikki eingong lærisveinarnir, so at alt er soleiðis, sum tað átti at vera. All right? Tað er spennandi at fylgjast Jesusi eisini hjá lærisveinunum. Og ofta tá eg lesi skriftirnar, so royni eg at kava niður í, hvussu sær tað út? Hvussu hevði tað sæð út, viss eg var har? Og taki eina rollu upp á meg, royni at mingla millum fólkini, sum eru har, og vit síggja, at Jesus er úti í bátinum. Tað er kanska hundraðtals, kanska túsundtals fólk, sum hann talar til, og tað er bara mega spennandi, og eg havi verið við honum, eg havi fylgt, eg havi sæð eina visna hond bara farin út, ein lamnan upp, spytta, alt koyrir bara, og tað er super yvirdrivið spennandi. Og tað er ein plan við øllum. Vit síggja tað, at Jesus, hann ger einki til tilvild, hann koyrir bara hædd, og tað er ein plan við øllum tí, sum hann ger. Og so sigur hann, ikki? Stendur tað sama dagin í vers 35, sum vit lósu, ja. Sama dagin, so sigur hann: "Hey, kom, latið okkum fara yvir um." All right. So lærisveinarnir, teir hoppa upp í bátin, og so nú fara vit yvir, nú fara vit víðari. Og so stendur tað, at tá teir so vóru komnir, vit vita ikki, hvussu langt teir eru komnir, men nú brestur stormur á. Og hetta er ikki bara ein og hvør stormur, hetta er ein stormur, sum kanska nógvir av teimum ongantíð hava upplivað fyrr. Og teir stríðast, og her er panikkur yvir feltið, fær mann kensluna av, og teir fara, og teir finna Jesus, og so fara teir aftur í bátin, og finna Jesus, teir vekja Jesus. Tað sigur mær ein lítið clue, tað er, at teir hava roynt at klára at kontrollera hesa støðuna sjálvir. Tí hetta er fiskimenn, summir av teimum eru fiskimenn, summir eru okkurt annað, men her eru nakrir erfarnir menn, sum vita, veitst hvat, vit vita, hvat vit gera. Stormurin, trúgvi eg, ikki byrjar í einum, bara búm, nú er bara fullkomið endavent øllum. Eg trúgvi, at hann byrjar so líðandi, sum ein stormur ger. Ikki tað, at hann ávarar, ein stormur ávarar ongantíð, áðrenn hann kemur, men hann kanska kemur so líðandi, og vit byrja at arbeiða harðari og harðari og fyri at royna at kontrollera tí, sum hendir. Og tað trúgvi eg eisini, teir hava gjørt. Teir hava roynt at hildið skil á hesum seglunum og roynt at hildið skil á so nógv, sum teir klára, til eitt vist, so klára teir ikki meir. Og tað her, sum er ein av punktunum, sum er, er, at tað ikki er ræðuliga typiskt vit menniskju. Vit menniskju, vit liva lívið, og lívið hendir, og tað er fínasta slag. Og so kanska vit renna okkum í ein storm, sum kemur sníkjandi, sum kemur spakuligt, og vit royna, og vit prøva. Og vit hava verið fyrr kanska, og vit hava erfaring við hesum her, og vit royna akkurát sum at hetta klári eg at kontrollera. Og vit halda fast, fast, royna at halda hesum seglum til stormurin verður so stórur, at vit hava einki annað val, akkurát sum, Jesus, eg klári ikki meir, eg má sleppa. Og eg trúgvi, at tað er tað, sum hesir læra, og tað er tað, sum teir gera. Á eitt ella annað tíðspunkt eru teir so bangnir, at teir klára ikki meir, teir fara at leita eftir Jesusi. Og eg veit ikki, hvussu tú hevur tað, men nú eri eg ikki sjómaður. Eg havi verið til skips, men eg má siga, at eg eri meira ein landkrabba enn nakrum øðrum. Men hvis eg hevði verið umborð á einum báti, og tað var illveður og kom brast á, og teir garvaðu sjómenninir høvdu verið bangnir, høvdu verið lívsforskrektir, so hevði eg sanniliga eisini verið lívsforskrektur, kanska bangnari enn allir teir. Tí at eg hevði leitað eftir, men tit hava erfaringina, eg havi ikki, hvis tit eru bangnir, hvussu nógv meira skal eg so ikki vera bangin? Og so koma teir so til endan av sær sjálvum, alt er blivið for nógv, og teir fara, og teir finna Jesus, teir leita aftur í bátin, og teir finna Jesus, og teir rópa: "Meistari," og hvat er tað, hann ger, tá teir finna hann? Og í øllum storminum, hann liggur og svevur. Og ikki bara tað, Markus sigur, at hann svevur á einum kodda. Eg veit ikki, hví tað er viktigt, men tað sigur mær so mikið nógv, at hann er gone. Hann liggur ikki bara og durvar, og ikki bara hyggur eftir teimum og bara, tú veist, finnur út av, hvar teir eru. Nei, hann liggur og snorksvevur. Og eg haldi, at tað er ein øgiliga interessant mynd. Teir eru í panikki, teir leita sær til Jesus, og teir síggja Jesus, og teir síggja hann sova, og hvør er niðurstøðan hjá teimum? Hvat er tað fyrsta, teir siga? "Meistari, leggur tú ikki í, at vit ganga burtur? Leggur tú ikki í tað?" Tað er teirra fyrsta respons. Teir eru ikki glaðir. Teir eru í tí størsta storminum, teir kanska nakrantíð hava verið í. Tí størsta storminum, eg nakrantíð havi verið í. Og eg leiti til Jesus og forvænti, at hann kemur ríðandi á sínum hesti og skal ordna alt hetta her. Og hvat ger hann? Liggur og svevur. What? Tað, sum eg haldi er interessant við okkum menniskjum, tað er, at tað er nógv ting, sum er interessant við okkum menniskjum, men ein av teimum tingunum er, at tá vit eru í panikk, tá vit eru bangin, tá vit ikki ordiliga hava kontroll á støðunum, so gera vit ofta niðurstøður, sum ikki eru rættar. Og vit hava klárt bílæt upp á tað í hesum her. Eg komi inn á tað sindur seinni, men um eina lítla løtu, men vit síggja ikki klárt. Tá óttin kemur inn, og vit eru í eini pressaðari støðu, so kunnu vit finna upp á at siga ting, vit kunnu finna upp á at gera ting, sum er so langt í síðurnar av bæði veruleika og hvør vit eru, at vit kenna okkum slett ikki aftur í øllum hesum her. Eg veit ikki, tú kennir teg aftur í tí. Eg kenni meg hvussu aftur í tí. Og faktiskt er tað onkuntíð eisini, hvis man er so glaður, man er so spentur, man er so uppi at koyra, og tá kann tað eisini dekka fyri, at vit taka rationellar niðurstøður. Eg minnist, tá vit fluttu í eina hús eina ferð, so høvdu vit brúk fyri einum nýggjum lofti. Men ikki í øllum húsunum, bara í gongini og á vesinum, ella hvat tað var. Gongini, vesinum, kamarinum, eg synist tað var, ja. Gongini, vesinum, kamarinum. Og á ovaru hæddini. Og vit fóru so at biðja um tilboð og práta har og synist so har, og so fáa vit eitt tilboð, men vit fáa eitt tilboð upp á, akkurát sum allar hæddirnar, allar hæddirnar, ja. Og vit hava ikki brúk fyri tí. Og eg minnist kona hjá mær, eg skal ikki nevna nøkur nøvn, men Guðrið, hon er eitt sindur soleiðis impulsiv, hon sigur: "Veitst tú hvat, vit taka alt. Vit keypa alt." Ella: "Guðrið, nei, vit hava ikki brúk fyri lofti fyri fleiri, eg veit ikki hvussu nógvar túsund pengar sum vit ikki eiga. Kom, vit taka tað sum vit hava brúk fyri." Hennara, tú veit ikki, hennara fokus var eitt sindur soleiðis: "Kom bara og ger tað, eg eri so spent, kom bara, vit eru so við upp á tað." So tað er eisini eitt. Men tað sum vit, støðuna sum vit renna okkum í her beint, er, at tað er fullkomin panikkur í monnum. Og nú eri eg lærari, og eg havi tikið svimjilæraraprógv. Og so lærir mann alt millum himmal og jørð. Mann lærir forskelligar teknikkir, at kava, dukka, whatever. Og so lærir mann eisini at redda næmingum, viss teir koma í neyð, og mann lærir faktiskt, ja, so yvirhøvur, ja. Og so lærir mann forskelligar kunstir, hvussu mann skal svimja við teimum, hvussu mann skal gera fyrstuhjálp, og alt tað er gott. Men so lærir mann eisini, viss at onkur er í neyð, so má mann passa upp á, hvussu mann kemur til hesi fólkini. Tí at tað kann vera, at viss tey eru ordiliga bangin og føla, at tey drukna, so hugsa tey ikki klárt. Tað vil siga, tey hugsa ikki, tá tú kemur svimjandi beint móti teimum, at: "Oj, eg skal bara slappa av, viðkomandi her reddar mær." Tað, sum ofta kann henda, eg sigi ikki, tað altíð hendir, tað, sum kann henda, og tað, sum mann má passa upp á, er at ikki at fara for tætt, viss tað er panikkur í, tí at teirra instinkt er: "Eg má bara yvirliva hetta her." So tað, sum tað kann enda við, er, at tey taka um teg og koyra teg niður fyri at halda seg sjálvan uppi. Og eg haldi ikki, tað er egoistiskt í tann forstand, tað er bara eitt yvirlivisinstinkt, sum kikkar inn. Tað vil siga, at tey taka ikki eina góða avgerð í einari pressaðari støðu. Tey koma ikki til eina góða niðurstøðu. So faktiskt lærdu vit triks, at viss tað bleiv so her, so skuldi mann bara skumpa upp undir høkuna, taka tummilin, mann lærdi alt møguligt so der. Og eg minnist, at lærarin hjá okkum, hon tók hvussu rollina á alvor, eg mundi druknað fleiri ferð. Men lat tað fara, tað er so einki við hetta at gera. Men so mátti mann kanska bíða eitt sindur, fyri at tey døsaðu eitt sindur av, ella slappa av, og so kundi mann hjálpa teimum. Ikki grípa inn beint tá panikkur er. Og tað er akkurát tað, sum teir gera, ha? Teir eru í panikki, teir eru við at ganga burtur, og teir leita inn til sín frelsara, til tann, sum kann hava svarið til alt, og teir síggja hann liggja og sova, og niðurstøðan í øllum hesum her er, hann leggur einki í tað. Hann liggur og svevur. Hvussu kanst tú liggja og sova í okkara ringastu, ringastu tíðum, Jesus? Leggur tú einki í tað? Hevur tú leitt okkum út í bara at doyggja? Hví? Men tað, sum eg haldi interessant við hesari søguni, tað kann vera, kann tað vera, at hann liggur og svevur, og hann vísir okkum á okkurt, vísir, kanska tað liggur onkur sannleiki í tí, at hann liggur og svevur. Kanska hann, altso, nú veit eg, at hann er Gud, og hann veit, hvat alt hendir, og hann veit, ikki gongur burtur, men veruleikin fyri teir er nakað heilt annað. Kann tað vera, at hann vísir okkum, ikki bara tað, at hann er Gud, tað síggja vit so seinni, vit kenna kanska søguna, men hann vísir eisini, altso, hvat kunnu vit gera, tá stormarnir herja á? Kann tað vera, at hann bjóðar okkum inn og sigur her: "Hvíl í mær. Hvis eg hvíli, so kunnu tit hvíla." Ikki lata óttan fáa, ikki lata óttan køva tykkara visjón, ikki lata óttan stjala svøvnin, ikki lata óttan taka yvir soleiðis, at mann byrjar at hugsa fullkomiliga órationelt. Kanska hann sigur: "Hygg her, hvis eg hvíli, so kanst tú hvíla." Niðurstøðan hjá teimum kundi kanska verið, skuldi kanska verið, niðurstøðan hjá mær, hvis eg var umborð á bátinum, var, at eg finni Jesus, eg opni hurðina og síggi Jesus, og hann liggur og svevur. Mín fyrsta reaktión kundi verið, burdi sikkurt verið, akkurát sum: "Á, bíða nú. Hvis, Jesus, hvis tú hvílir, ja, men so má tað betýða, at eg hvíli. Ella tað er hvussu ein innbjóðing til, at eg kann hvíla, hvis tú hvílir, right?" So tað burdi kanska verið tann fyrsta rationelli tankin, er at hyggja forbí okkara óttan, okkara panikk, og hyggja eftir honum, og hann liggur og svevur. Ja, men ok, so kann eg eisini hvíla. Men tað er so, tað, sum vit ofta menniskju ikki gera, vit handla øgiliga impulsivt, sum vit síggja, tú veitst, og vit koma at lesa, tú leggur einki í tað, og teir vekja Jesus, right? Teir vekja hann og siga: "Jesus, tú, hví leggur tú einki í tað? Hjálp okkum, vit drukna." Og so reisir Jesus seg upp, vaknar úr sínum djúpa svøvni, fer út og sigur við stormin: "Tig, ver stilt." Og so gekk tað 4 tímar, og so fór stormurin spakuligt niður, og so var blikalogn. Nei, tað er faktiskt ikki tað, sum stendur. Hann sigur: "Tig, ver stilt", og í einum bleiv tað blikalogn. Tað steðgaði í einum. Og so hugsi eg, sådan, Jesus, tú grípur inn í støðuna hjá okkum, og tú stillar stormin, sum hann eisini ger. Og so skuldi man hugsa, teir gjørdu tað rætta, teir kláraðu seg ikki, teir royndu at berjast ímóti, teir royndu at liva sítt egna lív og sigla út frá sín egnu erfaring, og so søktu teir endiliga hann, og so kom hann og trakkaði inn í myndina og segði: "Yes, her eri eg, eg skal nokk ordna tað fyri tykkum, tig, ver stilt, gott, dreingir, vit koyra víðari." Men tað er heldur ikki tað, sum hendir. Tá hann hevur sagt: "Tig, ver stilt", og alt hetta her hendir, so vendir hann sær móti lærisveinunum og sigur: "Hví eru tit bangnir?" Og eg veit ikki, mín niðurstøða hevur verið: "Tí at vit mundu doyð, kanska tí eru vit bangnir." Og so sigur hann: "Hvar er trúgv tykkara?" Og so bara, ouch. Og tað minnir meg eitt sindur eisini á søguna um Pætur, tá hann fer út á vatnið, ja. Tá hann byrjar at søkka. Sama mynd. Tá hann byrjar at søkka, sigur Jesus tað sama: "Hvar er trúgv tín?" Tað er interessant. Akkurát tann spurningurin er interessantur. Tí tá hann sigur: "Hvar er trúgv tín?" Við øðrum orðum, so spyr hann: "Hava tit ikki havt so nógv, hava tit ikki upplivað so nógv saman við mær nú eftir hondini, at hvis eg havi gjørt alt hetta fyri tykkum, so fari eg eisini at fáa tykkum gjøgnum hetta? Havi eg gjørt alt hetta her fyri tykkum og gjøgnum tykkum, og tit hava sæð, ein hond er blivin grødd, ein maður reistur upp, og spedalsk, og tú veitst, fólk besett er blivin sett í fríheit, og tit burdu havt ta søguna saman við mær nú, at hvis eg havi fingið tykkum gjøgnum hattar, so fari eg eisini at fáa tykkum gjøgnum hettar." Tí sannleikin er tann, at hetta var ikki teirra hugskot. Teir høvdu ikki hugskot: "Hey, kom, vit fara um vatnið." Jesus segði: "Kom, latið okkum fara." Og upp á eitt ella annað stað, í hesum panikkinum, í hesum storminum, so mistu teir visjónina, málið fyri eyga, hvat var tað viktiga, hvat Jesus hevði sagt í øllum hesum her, tí at aldurnar blivu so ógvusligar, at teir mistu málið. Og teir gloymdu, at tað var Jesusar hugskot at fara um, og ikki teirra egna. So hvussu ber tað til, at hvis teir hava hugsað, ja, ok, Jesus biður okkum koma yvir um, og niðurstøðan leggur tú einki í tað, tað er fullkomiliga kontrast við hvørt annað. Tí hetta var Guds hugskot. Og so hvis eg vendi tað yvir til okkum, tá eg fari gjøgnum stormar, sum tá landið hjá okkum fer gjøgnum stormar, tá familjan hjá mær fer gjøgnum stormar, so kann eg hvíla í tí, at tað var ikki mítt hugskot at blíva frelstur. Tað var ikki eg, sum ein dagin ordiliga, veitst hvat, eg haldi, eg fari at blíva frelstur. Nei, skriftin sigur, at hann kallaði á meg. Tað sigur, tað er hann, sum byrjaði verkið, stendur í skriftini. Tað er hann, sum byrjaði verkið í mær, og tað er hann, sum skal fullføra tað. So tá eg missi mína, eg veit ikki, tá eg missi málið, so er tað gott fyri meg at hyggja, Jesus, hvat er tað, tú gert? Svevur tú beint nú? Bjóðar tú mær inn at sova, at slappa av, at hvíla? Tað betýðir ikki, at vit ikki skulu taka precaution og passa uppá og fylgja tilmælum, nei, slett ikki. Men tað er, at hvar er okkara hjarta? Hann bjóðar okkum at sova, at slappa av, at hvíla. Og so harbeint, tá vit hvíla, kunnu vit koma til góðar niðurstøður, sum siga, at tað er tú, Harri, tað er tú, Jesus, sum byrjaði alt hetta her, og tað er tú, sum fer at fullføra tað. Og á sama máta, eg veit ikki, hvat fyri støðu tú ert í, eg veit ikki, hvar tú ert í lívinum her nú. Tað er ein ávís stormur, sum koyrir um alt okkara land. Tað kann vera onkrir aðrir stormar í tínum lívi. Og panikkurin og stormurin og aldarnir hava gjørt so nógv, at tú hevur mist action, tú hevur mist málið. Og Jesus bjóðar tær inn og sigur: "Kom og hvíl hjá mær. Tí tað var eg, sum byrjaði verkið, ikki tú. Eg skal nokk fáa teg ígjøgnum hetta her. Kom og hvíl hjá mær." At fara í panikk loysir einki. Tað endar bara við, at vit taka keðiligar avgerðir. Og tað, sum er fantastiskt við hesari søguni, er, at aftaná, Hann, tú veitst, hann liggur og svevur, og so reisir hann seg upp. Og so fer hann ímóti storminum og sigur: "Tig, ver stilt." Tað sigur mær nøkur ting, og tað leiðir meg kanska eitt sindur inn í kapittul 5, sum tit sjálvi kunnu fara at studera. Tí tá koma inn hinumegin, so møta teir ein mann, sum er besettur av nógvum demonum. Og kanska hesin stormurin ikki var frá Gudi. Kanska hesin stormurin var frá onkrum heilt øðrum. Tí at tað er nokk so innlýsandi, at Gud, ella Jesus, fer ikki at gera ímóti vilja Faðirs síns. Hann fer ikki at gera ímóti tí, sum Gud hevur gjørt. So tað sigur, hvis stormurin var frá Gudi, hvis hetta var ein máti at læra lærisveinarnar at sova í einum stormi ella whatever, so hevði Jesus ikki reist seg upp og sagt: "Tig, ver stilt." Tí so hevði hann farið ímóti tí, sum Gud gjørdi. Tað sigur, sum stormurin er komin onkra aðrastaðni frá. So ikki bara tað, hava vit ein frelsara, sum hevur skapt okkum, sum elskar okkum, sum kallar okkum, sum sigur: "Kom og hvíl hjá mær." Nei, hann hevur eisini kraftina til at hyggja inn í stormin og siga: "Tig, ver stilt." Og tað er blikalogn. So tað er ikki ein negativur sens. Hann vendir sær móti lærisveinunum og sigur: "Hvar er tykkara álit? Hvar er tykkara trúgv?" So mín útfordring til tín og til mín er at hyggja eftir mínari søgu saman við mínum frelsara. Hvis mín Jesus hevur tikið meg frá tí gamla lívinum, leitt meg inn í hetta lívið nú, og gjøgnum alt tað, sum eg havi upplivað, hvis hann hevur verið trúfastur gjøgnum alt hetta her, hann sum byrjaði alt hetta her, so fer hann sanniliga eisini at fáa meg gjøgnum henda storm. Hann fer sanniliga eisini at fáa teg gjøgnum henda storm. Tí so stormurin, ja, hann fyllir nógv. Men so skjótt sum vit fáa okkara eygu vend vekk frá storminum, tá hann er kanska stillaður, og síggja hann, tá broytist alt perspektiv. Tí at tá Jesus reisir seg upp, sigur: "Tig, ver stilt", og tað er stilt, so stendur tað móti endanum her, at teir óttaðust stórliga og søgdu hvør við annan: "Hvør er tó hesin, at bæði vindur og vatn er honum lýðin?" Tað vil siga, nú hava teir bara Jesus í eyganum og fáa ein sovorðnan ótta, men tað er ikki ein ótta, eg eri bangin, men tað er sovorðin ærufrykt: "Hvør er hesin maðurin?" Wow! Og eg hugsi, at teir fáa tað her, bara fyri alt tað annað, sum teir hava upplivað, allar grøðingarnar og alt tey fantastisku tingini, og teir steðga her og siga: "Wow, hvør er hesin maðurin?" Og tað er tað, okkara útfordring er. Í storminum, í øllum hesum her, tá vit hvíla í honum og síggja hansara kraft, at síggja hann eina í øllum hesum her, og ikki aldirnar, sum eru rundan um. Tí lívið hendir fyri okkum øll. Lívið hendir, og aldir verða stórar, og aldir kunnu krasja, kanska yvir bát, men føla, sum vit drukna. Men hann er svarið til allar okkara trupulleikar og alt tað, sum vit fara ígjøgnum. So tað kann vera, at hann bjóðar teg inn: "Kom og hvíl hjá mær." Tað kann vera, at hann sigur: "Tig, ver stilt", og problemið fer. Men sannleikin er, eg hoyrdi ein kendan talara, hann segði, at onkuntíð biðja vit Gud um at taka trupulleikarnar vekk, taka okkum úr trupulleikunum, meðan hann ofta sigur: "Veitst tú hvat, eg eri hjá tær ígjøgnum trupulleikarnar. Eg eri við tær ígjøgnum trupulleikarnar. Eg fari aldrin frá tær, eg fari aldrin at svíkja teg, og alt tað, sum tú hevur brúk fyri, finnur tú í mær, og eg fari at taka teg ígjøgnum hesa trupulleikan, henda stormin." So tá tú stendur hinari síðuni, so kanst tú hyggja aftur: "Ja, hatta var ein svær tíð. Ja, hatta var ein forferdilig tíð. Ja, hatta var ræðuliga strævið. Men mín Gud er trúfastur." Og tín trúgv er bygt upp, tín søga er blivin uppaftur meira grundað í honum, og tú sært eina aðra mynd av, at hann er trúfastur. Og nú tá vinkonan, vinmaðurin, onkur familja, whatever, fer ígjøgnum sama trupulleika, so hevur tú trúgv til at siga: "Hvis hann tók meg ígjøgnum hattar, so kann hann eisini taka teg ígjøgnum hattar." So líka plutseliga verður títt lív ein vitnisburður. So mín útfordring er at tak ta søguna, sum tú hevur saman við honum. Lat tað vera grundarlagið fyri tína trúgv, at ja, hann er trúfastur, ja, eg havi eina søgu, ja, eg kenni ein frelsara, sum kann bróta leinkjur, sum kann seta teg og kann seta meg í frælsi. So tað er tíð til at fáa fokusið av storminum og fáa fokusið á hann, sum stillar stormin. Amen. Eg veit ikki, hvat fyri støðu tú ert í, sum eg havi sagt nakrar ferðir eftir hondini, men eg fari at geva tær eina útfordring. Beint nú, móti endanum, fari at enda nú. Og viss tú finnur teg sjálvan í ein stormi, óttin hevur tikið yvir, óttin ella sjúka, ella hvat tað so skal vera, tað er okkurt sum er so stórt, at tú roynir at kontrollera tað, tú roynir at halda fast í hesum seglinum, tú roynir at skumpa vatn úr tínum báti, men tað gongur bara skjótari, skjótari, so fari eg at geva tær eina útfordring nú. Beint har tú situr í tíni stovu, beint har tú fert at eta eina lekra steik, ella hvat tað so er, at tú kemur at biðja saman við mær. At tú tekur eitt aktivt val í tínum lívi nú, at tú fert at venda tær ímóti honum, sum hevur svar. Kanska hann kallar teg inn til svøvn. Kanska hann kallar teg inn, kom og slappa av, kom og hvíl, so eg kann fortelja tær, hvør tú veruliga ert. Kanska hann traðkar inn og sigur, "Tig og ver stilt." Og tað er tað. Tað kann væl vera. So beint har sum tú stendur, ella situr, ella hvat tað so gerst, so fara biðja saman. Jesus, eg takki tær fyri, at tú sært okkara støðu, tú sært okkara situatión, tú sært, hvat hendir í okkara lív, tú sært, hvat hendir í okkara hjartum, í okkara familjum, í okkara landi. Harri Jesus, eg biði teg, Faðir, um nú, at vit fáa okkara eygu vend vekk frá aldinum og til tín. At vit kanska finna teg sovandi, gáseygum. Men tað er ein innbjóðing til hvíld, at hvíla saman við tær. Harri Jesus, vit geva alt yvir til tín nú. Hjálp okkum at gera tað, at vit vita ikki eingong, hvussu tað sær út, men vit siga, at vit sleppa hesum óttanum, og vit takka tær, og vit prísa tær fyri tað, sum tú ert, og hvat tú hevur gjørt fyri okkum, og vit taka ímóti tí friði, sum tú hevur til okkum. Og vit stóla upp á teg, tí tað er tú, sum byrjaði verkið, og tað er tú, sum kemur at enda. Í Jesu navn. Og eg havi eina útfordring afturat, áðrenn dessertin verður sett á borðið. Tað er, viss tú ert har úti, viss tú hyggur, og hetta er ein upplagdur møguleiki. Eingin sær teg, tað kann vera, at tú situr onkustaðni við tínari telefon, ella tín padda onkustaðni, ella tín teldu onkustaðni, bara fyri teg sjálvan, og hetta er fyrstu ferð, tú ert á møti. Kanska tú ert fyrstu ferð, at tú faktiskt ert inni í City Church. Heima hjá tær sjálvum. So fari eg at geva tær eina útfordring um, at viss tú ikki kennir Jesus, viss tú ikki hevur tikið eina avgerð at fylgja honum eftir, so fari eg at geva tær møguleikan beint nú. Ella kanska okkurt hent í tínum lívi har sum tú hevur fylgst við Jesusi, tú hevur, tú veitst, verið við upp á onkran máta, men nú er, eg veit ikki, ting er hent, tú hevur tikið onkra avgerð, onkur hevur tikið onkra avgerð mótvegis tær, lívið hendir, og nú veitst tú ikki ordiliga tína støðu, tú veitst ikki ordiliga. So fari eg at geva tær møguleikan her í dag, her í morgun, at geva títt lív til hann. Tí hann stendur, hann kallar. Hann ynskir ikki, at vit skulu sjálv rógva gjøgnum stormin, gjøgnum lívið. Hann ynskir at vera saman við okkum í øllum hesum her. So situr tú, beint har sum tú situr, tú veitst, hvør tú ert. Beint har sum tú situr, stendur, hvat tú so gert, so bið hesa bønina saman við mær. So kunnu vit, ja, vit fara at biðja saman. So, Jesus, takk fyri, at tú doyði fyri mínar syndir. Takk fyri, at tú tók alt vekk, sum diskvalifiseraði meg, alt tað, sum skilti meg frá tær, tókst tú vekk á krossinum. Og tú reis upp við einum nýggjum lívi, og tú givið okkum møguleikan til at liva hetta lívið saman við tær. So vit játta nú, at vit hava brúk fyri tær, og vit yvirgeva okkara lív til tín. Takk, Jesus, fyri at tú doyði fyri okkum, og takk, at tú reis upp aftur. Heilagi Andi, eg biði teg beint nú, at tú fyllir meg og møtir mær har, sum eg eri, og vísir mær, hvør eg veruliga eri, og hjálp mær at liva tað lívið, tú hevur kallað meg til. Eg takki tær, Jesus, fyri frelsuna. Í Jesu navn. Amen. Amen. Túsund, túsund takk fyri, at tit vóru við í dag og í morgun. Viss okkurt av hesum her hevur gjørt okkurt, sagt okkurt í amen, hjarta, ella hvat tað so er, skriva so til okkum á Messenger, á Facebook, á City Church bólkinum, tí vit ynskja at vera partur av tínari søgu, vit ynskja at hoyra tína søgu, og vit ynskja at biðja saman við tær og standa saman við tær. Tað er ein máti, vit kunnu gera tað uppá, at tú klikkar inn á besked, message, boð, eg veit ikki, hvat mál tú lurtar eftir, ella Facebook hjá tær er, og skriva tín vitnisburð niður har, tí tú hevur eina søgu at fortelja, og vit ynskja at hoyra hana, og vit ynskja at standa saman við tær. Og so her eru onkur bønarevnir, hvat tað skal vera, so eru vit her, og vit biðja og standa saman við tær. So Gud vælsigni teg, og hav ein fantastiskan sunnudag, og hav eina fantastiska páskaferiu fyri tey, sum hava tað, og hav eina góða viku. Amen. Amen. Tom, hatta var mega deiligt. Og tit, var hatta ikki gott? Tað er vón. Gud er við okkum, og hann er hjá okkum. Og nú fari eg at heita á teg, sum kanska fekk okkurt burturúr, eisini sum Tom gjørdi. Skriva til okkum, lat okkum hoyra frá tær. Túsund takk fyri, at tit vóru við. Má Harrin signa tykkum har, sum tit eru stødd. Uppmuntra tykkum. Og sum vit hava sagt fleiri ferð, eg vil siga eina ferð afturat, ikki ivast í at ringja ella senda eitt SMS. Vit eru her fyri tykkum. Vit ynskja, at tit skulu hava tað gott. So túsund takk fyri, at tit valdu at lurta eftir okkum frá City Church, og má Harrin ríkliga signa tykkum. Ein bardagi himmalrúmd frá, til knýggja tín fíggindi má, tá vit teg tilbiðja. Um royndirnar runnu sum flóð, bardagin Amen. If you've been walking the same old road for miles and miles, if you've been hearing the same old voice tell the same old lies, if you've been trying to fill that same old hole inside, there's a better life. There's a better life. For if you got pain,